Sa studio lum anis ná Pádraig McBrádaigh ó TCDSU Aontas na Maclean I gláisna tríóide cechal tú Pádraig. Cymach, ti'n mynd tú hyn? Tá mai anna wa. A bheitá tú héanaach in aithna dóibhsiúd atá géisteach le radioúna lifa céad a sépon ceir FM. Wel, dúd lífar fads, mis se Pádraig McBrádaigh. Tá mé nua hofa mar ifigach na gailge in Aontas na Maclean gláisna na tríóide. Ról atá dúirt éis a chruthú mar ról an amsere san Aontas. Agus se bhí mé I mifigach gailge páirt amsere im mbliana san Aontas. Agus se. Tá mé sa ceathair bliain sa cháiste den na staidir an gailge. Gohíntaach anha. So is tócha tá nuacht mór trééis techt amach faoi chláisna tríóide agus is rud soch conspóideach atá an faoi láthair tá campa trééis a bheith chutha sús tíh má an arts building ag gláisna tríóide a bhéiteach tú ráling faoi cén fághfuil an campa sin arsúl. Le héad de heachtain a bhí an ar ná ach tá an campa seo atá oscóir bhlach na nálíonn an margheall ar an policy nó aspa policy beidir becheartta mar atá an ggóiste I leith na Palestine. Tá le héad de campa le feiceáil in Airlán campus eile na Stáit Aontaithe mar hampla ní dóilm sa go mé an campa seo I gláisina tríóide leachó farighnach nó leachó donna satá na cin America daríre ón méidir tá feic agam sa tá cuma cineál danseirech ar na cin sin mar sin tasúlaidí agam nach darlóí in rud mar sin ar campus gláisina tríóide ach stoir gur bé an fá ó sé an ná nachhfuil an choiste nachhfuil choiste na tríóide ag féimú mar ceart I leith na Palestine agus tá riorcha an hoscoile go thomláin mí cheart ó hiú an aspa tá ráte acu go dtí seo tá an choiste dúocht éis ráte chumach cúpla hin agus ach ní leor in riad níró faic táhachtach sa ró brí leis sa ráte sin. Agus in Aontas na Maclean tásúla go bheicimiid áthú ar sin sna seachtaí le teacht. Cínte tá sé go héintach gohfuil na Maclean chogníomhach faoi láthair. Is cuinom san ar bhí me sé glas an tríóide go rá Take Back Trinity arsúil agus ba feachtas an bhatha bhí an sin cheap mé agus bhí sé sin chun Onas nach meach na fís a go suas an aird sin ag an am sin chábhí sa 8 mar sin a bhí an agus tá sé ach tá trééis bhád níos mó sort direct action a eiceil ó Aontas na Maclean im léana. An sin an sort rud gur bhála a eiceil gombeach an Aontas na Maclean déna níos mó ná sort an cóirla gach mí a ceapan se go go héintach go bhfuil direct action arsúil na leontí seo. Tá sé go héintach agus im léana faoinar nuachtarrán álinn lasomán arfaí tá neart gríomhartha dírecha deanta againn mar Aontas agus chur mar imthaí ar leor cheannanis cúpla uair im léana mar stocha gur bé leor cheannanis an príomh well ní an príomhhealach ach tá sé ar na príomhhealaí a thuileann an choiste airgid agus nuair nach néistin siad linn stocha go háirithe nuair nach néistin siad linn maidir le rudaí tá ionta táhachtach ar nós na tuicheachta ar nós na táilí atá tharbheith ard cheanna féin agus chomáile sin maidir se Palestine tá an tiantas den tuairim go gaimiid tuairt faoi bheart uaireanta chun chuirniuú don choiste nach bhfuil a gcuid nach chuil siad á an féin mar becheart ach sé níos agam cad de cheací seo tá idirbheartaíocht arsúil inis faoin idir an tiantas agus riorchan hoscoile. Tá sé go maith an méid ebre eiceil atá trééis teachtas seo. Airí go bhfuil mar dúirt tú haine níos is seachtain Harbh grathach a bhí an. Agus tá an chum ar an scéal go bhfuil rudaí a tuairlíonn go há tappa le bhí mé trééis nuacht a chluisteáil ón SU faoi rudaí a jogs an siúd faoi blocachar ar an
leabharchanis agus rudí mar sin ach tá rudí tréis kind of escalating le déanaí bhfuil cis faoi le sin. Well, stocha gur bé an fáin nach chuil an cáiste i ggéisteacht agus jersey gohfuil ach níl agus tuair me sampla nach míonn siad a ggéisteach leis na miléon agus sin nach bhuair mise riomhast nach bhuair me curú go dtí na cruinnethe idir int naach léon agus riorchan na hallscoile cé golam nua hafa mar if go sabóideach nach ró ardríorchan hallscoile ar neos fao sin fiú. Agus JTR gur rud begéis sin agus gur batún beg a bhí an ach ceapam ggóil sé cinneal simbalaach nach chuil siad a géisteach linn i gcuitinne agus tásúlagam rís go jockey ahrúir sin. Yeah, cínte. Chonig méid denna cínt ar a dna tweetanne a rá. Okay, Trinity is doing one thing right. Agus sin, ceirtar siúlaigh na Mick tá lán ar siúl go há tapa inis. Well, Frachtas fós ar siúl lahí tálaí lahí ina máisteachtaí mar bhí sort meabhar lermsa mar híal mise gorá an campa ar fad faoin dárad beidir bhfuil sort dialt genta don dáchás. Bunan ceapam héin go bhís domsa ní bhainean an campa a chuáin leis a Palestine. Cúpla lá hin rinneú imthaí eile ar leor cheananis a bhain leis na tálaí máisteachta mar gheall an propist na bhí si ag seaasú le bheith ina propist gheall si nach jocu méadú ar na tálaí máisteachta agus sin na hála. So or nó sin natá siad a géirí anar éos. Agus ceapam gur bhéh sin an tríú an ceathrú imthaí ar leor cheananis sem léana mar agus stocha gohfuil escalation ag teachtar chuirsaí fásta mar tá an cáiste dúdáte duna himhíanana ar leor cheananis faoi seo. Níl agam cad a Harlóid meas na tálaí máisteachta go fáil ach sé cinse gohfuil cúpla rud i gceist leis na idirhharrtaíocht de dear an tiantas agus an óscoil policy maidir le hinéistíocht i ggólachtaí atá ar an lista dú de chuid na náisiúntaithe maidir sa Palestine a chumáile sin na tálaí máisteachta agus na rátaí cíasa le bheith i do chónaí ar an campus. So béle fecail. A lán ar siúil an SU le déanaí fíneáil de 240 míle euro. Russia bheith súil le rud mar sin. Nu an aine mór a bhí an. Well, hála rud mar seo níos le himlíana gur chrial an cáiste fíneáil a dhearú ar neantas margheall ar an imthaí a rinne mar ar leor cheananis. Ní ribrí sé agus ní dóilm tusa le diaagam nach na bróid an cinn seo a chuirid. Ach ceapam inar gur collective punishment atá an agus bug ban an aontaíonn tú leis na rudaí atá an anú ag gnéantas nó nach naontaíonn. Íocann gach ile wacléin as aontas na wacléin. Agus is pinós cóchuid sin atá an ar na miléin ar fad. Fíneáil mar seo a dhearú ar naontas atá ag chur seirbhísí bháil don na miléin na le. Agus go háirithe os rudé goró feachtas arsúlagan níos le himlíana chun níos mó acuiní a chur fáil do heirbhísí gailge sa chalaiste. Má dheartar an fíneáil seo ar an aontas Táim nehrí seach is cúis imní atá an maidir leis na seirbhísí gailge sin mar is tócha gohfuil is aganne bobbal na gailge gurbí an gailge an chiadrod ar an chopping block. So agus mar rinne tá nua hofa dearing gohfuil seo an chéadú atá an ró seo trééis bh an agus is tusa tá san áit sin. So dearing gohfuil se sin mar chúis imní beidir. Cinnte gur ba. Ach ní dóilm gohfuil an tiantas chun an íneall seo a íoc ach béle fecail rís ceapam gohfuil takeíocht ag gnéantas maclín chluis na tríóide ó gach mac máthir is réir an méid tá fecha agamsa ó gach inéan
go tuis go bhectar cicho mí chothrm is tá sé seo ghfuil an cáiste ag garú. Yes, union busting atá an. Well, is Sinead. sé. Yeah, tá sé fásach. Ach, buam ners go tappa faoin bheachta sa bhí agat hain le bheith mar effigeach gaige lán aimsere. Céin rud a sppraag tú chun an ró seo a chrothú agus an sin tú hain na chuirsa ró. Táim ionta brodul as an bheachtas bhírsúil againn mlíana yes-gailge TCD an taine mi bhí ed. Bhí an bua againn sa referin, so dús sta gúir me an smuoinú ón efigach lan aimsirthe atá in oscail na gaiileh. Ón efigach gailge lan aimsir atá an sin. Agus chomáile sin i ngach oscail sa bhreatain bheg mar Rome ar inurí Erasmus tá efigach bratna se lan aimsir i ngach Aontas Maclainn ar fud na bretain na bige. Mar efigach gailge páirt aimsir in Aontas na Maclainn im líana chunnicus dom nach Rome ná má fásta dhéanú mar ba cheart. Tuis nach Rome lan aimsir bhí i bhádéireann an numar go le deanú agam. Agus ní féidir mar is chun cheap ile gáhhailach teanga. Bunan sé le gach ile rud ar an síl. Agus chiléonn sé sin nach féidir teanga a chur in aon wasca a bhain. Agus sinna bhí a dhéanú ag an Aontas trí ifigach páirt aimsir a bhain a bheith an. Ní ró na hefigí bhí sa i difigach gailge na Bhí rábhí tuchte go níideag agus bhí a lán an a bhí bhí mé rilí géireach ar a gréach ach an obair a bhí mé fáci leis ná astraánna dhéanamh ar an nuachleite gach seachtain. Agus is rud maithe sin agus bhí arm actually taú leis sin mar ag an am bhí an duine a bhí gceannas ar na man an efig habóideach communications bhí sé sin na tríal rá gur costas sa bhreis a bhí an ar an Aontas agus beidir nach ar gá leis agus bhí golóir daine ina chuine sin agus mise go mór so ní bhí sé sin mar discussion item agus níocha sé éáit níos fuid an sin. So teigim dúirt gur lán ibretá gceist. Cinnte nuair a ré an smaoinú lom an ról a dhéanú ina ról an aimsir ina ról sabóideach bhí am dul trí roinnt custaí riorchan san óscail chun referin a hocrú. So ar dús rith mé rún i gcóirlaí Aontas na Maclainn chun go mbeadh cead agam Lord leis na custaí seo chun referna eil an sin leir mé leis a gusta capitiíochtas san óscail sin an custa tá gceannas ar na cólachtaí capitethe i gá sin na tríóide agus sin iad Aontas na Maclainn, Aontas na sport, fáilseachán na tríóide agus láirchuiste na goman. Agus bhí arm cead a eil ó gach cólacht capitethe chun an reference seo a ré. Bach a bhí an constig a bhí an sin ar dús tu scró agus scró ar uan Aontas na Maclainn níos mó idirmhairteach a dhéanana leis na cólachtaí capitethe seo ach ar dearú tá mé ansásta gro ar an sin dhéanam mar rinneú rud níos móda sa bhéid agus chuir se bh gríocha. Chud ach inis dúar an bua bheagan sa referin bhí an bua agan sa referin ar dearú le nócha faoin gead den bhóta. Leis an mua sin cílíonn sé sin go mailófar 8,000 euro in ein na bliana ag tasú sa bblion acadúil 55-56 rachi ile nó a úsáid for le haid transcodul gailge i ngach cólacht capitethe. Tá mé ar bhaine go tá mé arbís mars ceartgat bheith. Well, tá mud ag rihamachchas faoi láthair ach bhí sé anna himimiil ar fád a bheith leirstad faoi TCDSU Aontas na Maclainn ag gláisna tríóide. Bhfuil tú gurí do chud man hóisiilta chun cína te? Gur mágad bhil Maid le Aontas na Maclainn is féidir mé leanúint ag gailge.amlct sin Aontas Maclainn cháis na tríóide. So gailge.amlct ar Instagram, maidir dom hen go pásanta pádraigh mac bradaí ar Instagram fásta. Go hiintach an bháthair fad.